día, buen día, buen día. Mba'éichapa ñane ko'ẽ joaitemi enterovetéva. Péina penemomarã, pende saluda, pene angirũ Pastor Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua. Ko ñane programa kay'uhápe Torá ndive, ka'ay ha Torá. Neĩ, neĩ, péicha ñamoñepyrũ jeýma ñane rembiapo ko aragua ha'éva hína ñande programa Ka'ay ha Torá. Maymáva oñe'ẽva peẽme Pastor Emilio Vázquez. Ojepytasóva penendie hína ko tembiapópe táva Paraguay, táva Fran Paraguay guive. Remanente de Israel Paraguay ha'e ñane congregación hína. Péina ñande pumbyry popegua ha'éva hína celular más 595 985 162 975 peñemongetaséramo pepoiséramo oñeporandu'ikuéra ha pejora katu hese. Jaikétango segunda parte-pe hína ñande audio-pe. Ñañepyrũkuri pe primera parte lo mitã oporandu oikuaase mba'e diaitépa la Yahshua oikove. Añetépa ndaha'éi la domingo. Pórke peẽngo peje he'i ndaha'eiha domingo ha la Bíbliape he'i domingoha. Ha umícha oporandu hikuái hína, heta mba'éma oporandu hikuái hína kuri. Ha bueno, ha siempre ko jareko visita la ñande estudio-pe, allá la ñande radio WhatsApp-pe. Mba'éicha tio héra ñande emisora radio WhatsApp. Eh, mba'éicha japello ñande visita, digamos, ñande Mba'éicha, mba'éicha nde apellido? Ápe ndajúi ñe'ẽ. Eh, che la ñe'ẽta he. No ñe'ẽséi voi pe ko visita he. Mm. Teresa Recalde hína ñane visitante ya ojapysakáta en vivo ite ohendúta ha'e oaprendéta este día ahí. Ha'etéma hína ryke'ykuéra. Este, peipyhupyha tu pende ka'yva, mm, eh, pembypyahu pyahu pende ka'a oiméramo peñepyrũma ra'e. Ha jaharei jey hese, moõ ojapyta ra'e. Este, héẽ, japyta kuri ke ha'e omano hague miércoles ka'aru, a las 3 de la tarde. Péva hína la ko'ág̃a jatopáma la Bíbliape upéicha he'i ñande. Ha ndaikatúi la a las 3 de la tarde omanóramo, ha'e ja domingo opu'ã jeýma porque ha'e, ha'e voi he'i kuri che amanóta tres día ha tres noche. Ha tres día ha tres noche-pe che chemopu'ã jeýta che túa he'i. Ha mba'éichaiko la viernes omanórõ a las 3 de la tarde ha'e la domingo ja tres día jeýtama vio. Upévango he'i lo mitã hína gui mba'éichata la oñekontárõ guéicha he'i. Ha 24 hora ngo ne rekontárã. Porque ha'e omano miércoles ka'aru a las 3 he'íngo la Biblia. Oĩ porãiteíngo gui, jame'ẽngo kuri la versículo bíblico tio pende saipa jey. Taheka jey ñande. Ani he'ívo ko pastor oñe'ẽmbarei hína. A ver he'i. A las 9 de la mañana oñemosaingo chupe yvyráre. Uy, upépe osufri hína. A las 3 de la tarde omano. Mateo 27, 46, Mateo 27, 50, hecha. Las 3 de la tarde. Ha jatopáma ha'e en el cuarto día omano hague, que era el 14 de Nisan, 14 de Abib, bíblicamente jahátavo, upéva ho'a hague peteĩ miércoles, miércoles ka'aru hína. Ha mba'éicha pio la ñande ja, ja, upéva la ja'éva py, 24 hora oreko cada, cada un día, oreko 24 hora, un día, una noche, 24 hora. Entonces ha'e omanóramo, este, este, omanókuri ha'e miércoles ka'aru, ndaha'éi la viernes. Mba'ére ñande ñañekonfundipaite va'ekue ñaimo'ã la viernes pórke la Bíbliape he'i al ótro día oikétama arete guasu ha lo mitã oimo'ã upe arete guasu sábado. No, arete guasu se upe arete guasu oikétava hína héra repóso. Ha bueno, ha ñamoĩna chupe la sábado la peẽ pejeapo la sábado ngo upévango nde'iséi hína la hebreo ñe'ẽpe la este días, día séptimo. La sábado ndoexistíri la hebreo ñe'ẽme, la oexistía Shabá, ha upéva he'ise jepytu'u, ñemboarete, Yahweh-pe g̃uarã. Ha upéi oñekambia pe la térapy oiko la confusión. Ha emoĩ chupe ápe la romano ñe'ẽpe la sábado ngo séptimo día ndévy. Ha entonces ápe he'i que ha'e omano hague miércoles ha al otro día jueves oikóta peteĩ reposo, peteĩ sabbat, peteĩ shabat, primer reposo de la semana, ndaha'éi hína de las, del séptimo día, sino pe arete rehegua. Upéicha he'ípy la Biblia, upévape oñepyrũ reheve he'i pe Bíbliape. Oñepyrũ vove la festividades, peẽ pemboaretéta. ha opakuévo jey. Osea, ha'ekuéra la orrespeta, pe pe pejapóta la pende chava, la reposo. Entonces, eh, pe Biblia Reina Valera-pe ko he'i voi, reposo he'i voi. Ha ani ñekonfundíti, la reposo ha la séptimo día-re. La reposo es día de descanso ha upéva oiko peteĩ arete guasu oñepyrũ hag̃ua pe arete guasu peteĩ día de reposo. Ha la séptimo día es otro reposo. Ha ápe ñande jatopa ko este Mateo 27, 1, 2-pe que eh, ha'e oñepresenta hague eh, ha pe a las 3 de la tarde avei eh, ha'e oje sacrifica hague chupe hína, ojejukaha horaitépe umi ovechápe tupao guasúpe, ojejuka umi ovecha hína ojecelebra hag̃ua la Pascua. Pillávai. Upéva kuarahy oike vove el 15 ta hína. Ha upe kuarahy oike vove ja aretétama. Upépe ja oikétama la chava, la reposo. De la festividad de los panes sin levadura. Ndaha'éi de séptimo día, porque pépe miércoles ka'aru ramo hína, jueves ta ramo hína. Pepilláva lo hína. Ha ápengo ajapo kuitĩ estudio ñeha'ãtango ambojee ñande guaraníme hína. Ese día era clave ya que esa tarde a las 3 se estaría iniciando el sacrificio pascual en el templo. ¿Saben? Pe día, miércoles, Mateo 27, 1, 2 pe ha'e. Okompadece hína. A las 3 de la tarde era clave. Eh, porque upe díape ojejukána la ovecha. Enterovetéva oguárõ la tupao guasúpe, templo-pe ojukauka la ovecha upe pyharépe ho'u hag̃ua, ojapo hag̃ua la Pascua. Quiere decir que la ovecha de Pascual ojejuka'arã una vez al año-nte kuri. Ha lo mitã ojapo voi cada domingo. Oĩ religión católica cada domingo ojapo la Santa Cena, la hostia. Eh. Ha eh, ñande amigo evangélico kuéra cada mes. Ha nahániri, una vez al año. Una vez al año, una vez al año. Ñahendúke. Entonces, pe jakorregíma lo mitã. Ore, por ejemplo, ore congregación-pe, el remanente de Israel, una vez al año nte rojapo. Muy bien. Mba'éichiko cada domingo la Pascua oikóta ave una vez al año nte oiko aja. Ha Yahoshua he'i, hagan esto en memoria mía, he'i. O sea, ha ha'e ojapo va'ekue peteĩ recordatorio avei, peteĩ memorial de la Pascua ha'e ojapo. Ha ndikatúingo ñande jakumplíta la Yahoshua okumpli haguéicha ñande ñasẽ upévagui. Jajejapo cada ocho, cada quince, cada un mes aja. Ñasẽte la Biblia guive. Muy bien. Ndaseína talee Este, y era víspera de preparación de un reposo anual, Shabbat, de la festividad de los panes sin levadura. Esa, ordenado por Yahweh, Levítico 16, 29, he'i que eh, a, a los 10 días del séptimo mes, a los 10 días del séptimo mes, upéicha he'i la Levítico 16, 29, a los 10 días del séptimo mes, jajapo ejemplo. Séptimo mes, oĩ jey otra festividad, ha pe oñepyrũ upe festividad perekóta peteĩ reposo he'i. Ha upéva ndaha'éi reposo del Shabbat. Ha péicha nde aĩ ko Pascuarã kuri oñepyrũ upe miércoles ka'aru oikévo kuarahy, upépe oikétei día de reposo, arete guasu. Ha entonces upévare la ojapurapa hikuái kuri la oñotỹ hag̃ua chupe porque al otro la oñepyrũ vove la arete guasu prohibídoma la ojejapo umíapy. Ha la gente oimo'ã sábado. Sábado hína sábado he'i ha domingo ojeikove jeýma. Ndaha'éi sábado del séptimo día. Era un día de reposo de los panes sin levadura. Este, oĩ otro ejemplo, Levítico 16:31 pe será día de reposo como, como en Levítico 16:29. Ha este upe oñepyrũ hag̃ua upéva pe festividad de, de Pascua. Potaite eheka che jahechami jatopápa Éxodo eh, Ehekamína che Éxodo jame'ẽmi lo mitãme la versículo bíblico correcto allá. Este pono anga hekui oheka ha he'i pe algo ñanembotavypáina. Eh, Éxodo 12, 16 pe. Heta che kuatia he'i empresario. El primer día hará santa convocación y asimismo en el séptimo día tendréis una santa convocación. Ninguna obra se hará en ello. excepto solamente que se que preparéis lo que cada cual haya de comer. Mba'éa pe péa he'i hína la Pascua vove he'i. Pe primer día oñepyrũ vove la pan sin levadura. Ma'ẽmína, upépe arete guasu teĩ repósota. Upéva oĩ Éxodo 12, 16 ha péa lo mitã la ohasapaite oĩ hi'ári. Ha oimo'ã hikuái sábado, pero sin embargo ra'e ndaha'éi. Péva peteĩ día de reposo, día de descanso ho'a va'ekue juévesma guea, kuarahy oikévoma. Aníke pende resarái rike'y la kuarahy oikévove, kuarahy oikévove, upépe ja oñepyrũma otro día. Oguapýna señora ja'uvéma ne ka'ay. Este, vamos que tajekave la che kuatia otro lado. Ani ainupã otro lado anga jave ajeja'óta. Oñetéma guéicha upéva ja ojeaclaráma ñandéve. Entonces la mañana del miércoles Yahoshua es llevado ante Poncio Pilato. Judas se suicida, se ahorca. Mateo 27, 3, 5. Péva pyhareve hína. Mateo 27, 1, 2 pe ja ñaime hína pe pyharevépe. Mm. Pero ha'e ka'aru la omanóta hína a las 3 de la tarde. Ñaime pyharevépe ñaime hína. Che ko adelantante peẽmegui la ñande video. La ñande película. Mm, ko'ág̃a jaguevijy. Ñantende hag̃ua upéipy. Oĩngo nontendemo'ãi apy la una vez, entonces aexplica, aexplica hína. Entonces, mamópe jaháta ko'ág̃a, este, Yahoshua es, entonces a la mañana del miércoles, allá, Yahoshua es sentenciado a muerte, 27, 15, 35 de Mateo. Seguimos la mañana del miércoles 14 hasta las 9, hora tercera. Ñaime hína eh, miércoles, he'i ave, eh, 14, miércoles 14 ñaime hína. Yahoshúape he'i ja oñesentensiáma a muerte, ja oleéma chupe la isentencia hikuái, ñemanóta, ñaoĩma ápe, ja lístoma, ehóta esaingóta kurusúre. Mateo 27, 15, 35 péva hína, péva pe pyhareve del miércoles 14 hína, a las 9 horas, péva pe hórape ocrucifica hikuái Yahoshúape. Péva oĩ Marcos 15, 25. Jahecha péicharamo que pe las 9 de la mañana guive pe a las 3 de la tarde peve, ha'e omano hague, Mateo 27, 46 ha Mateo 27, 50, ohasa 6 horas, 6 horas osufri, 6 horas osaingo ág̃a pe clavo-re hína heridopa gueve, golpeado, ijuhéi, ikane'õ, hasy, opa mba'e rei ojejapo hese. Emañamína la nde teléfono-re nombiáipa hikuái un saludo mba'e ág̃a ani ág̃a ojehasa ñandehegui. Este, oĩma ñande saluda hína Chaco, Argentina-gui. Mano Leandro, oĩma ñande saluda Paraguaýgui, hermana Francisca avei, oĩ ñande saluda remanente de Israel, Chaco Argentino, he'i hermano José Luis. Ha! Aguyje. Este, mba'etekóva hína ñañatendemíke ápe. Péva oikéma Marian ahí. Eh, hermana Marian Paraguay lado. Ñande saluda. Shalom hermano kuéra he'i bendiciones. Bueno. Jaha rei atu ese jey he'i la ilomo he'ỹikãgue. Mba'etekói oĩ moõte japyta. Ko pe che momandu'a que chéko heta che cartelera ári. Oĩetéma, ha'etéma. Entonces oñesentenciáma chupe kuri aja. Upéva ojejukáma chupe oje a las 3 de la tarde. Upépe ñeg̃uahẽ kuri. A las 3 de la tarde. 6 horas ha'e osufri hague. Entonces Yahoshua omano a las 3 de la tarde pe, del miércoles 14 de abril. Llevando en cuenta lo que el mismo Yahoshua dijo, jaraháta en cuenta la Yahoshuaite he'i'akue, Mateo 12:40-pe ha Lucas 24:46, que ha'e opu'ã jeýta hague tercer día haguépe, tres días haguépe. Tres días y tres noches he'i Mateo 12:40-pe ha Lucas 24:46-pe he'i oikove jeýta hague tres días-pe. Entonces pépe ñañepyrũma lo mitã ñanohẽ la ñande cálculo. Pépe la ñamotimbóma kakoty. La jahátavo la jarrazona porãtavo ha janohẽ porãtavo la cuenta la 24 horas oreko cada día. Tres días y tres noches ha'e oĩ hína hína. Ndaha'éi una noche ínte. Heta osufri. Heta osufri ha péi a las 3 ae omano. Jetu'úva. Bueno, Yahoshua omano peteĩ miércoles a las 3 de la tarde ha científicamente la día oreko 24 horas. Miércoles a las 3 de la tarde ha jueves a las 3 de la tarde peve upépe un día ha una noche. Un día, una noche hína, ha jueves ma hína. Mm. Upéva ha'e ja omano riéma, pépe ja oñeñotỹma chupe ha'e. Ha jueves guive a las 3 de la tarde guive, viernes a las 3 de la tarde peve, jarekóma dos días ha dos noches. Dos días ha dos noches, ha viernes hína. Dos días ma hína. Tres días he'i kuri la oiko, oikove jeytaha. Quiere decir que ndo, ndohupytýi la domingo hína péva. Ndaha'éi la ñande ja'eháicha hína. Viernes desde las 3 de la tarde omano kuri ha'e, ñaiméma hína dos días haguépe. Ha viernes de las 3 de la tarde a sábado a las 3 de la tarde sería tres días y tres noches. Entonces mba'e día la oikove jey ha'e? Sábado. Ndaha'éi la domingo ra'e. Ha sábado ite ra'e. Ave ña Teresa ohenduete ramo ja miante ou ha'e ave ja oaprendetéma. Ha che, ha bueno, pero lo mitãngo omoingove chupe domingo. A la pine. Pero ndaha'éi arapy la pícha, no la ñande ñandegustaháicha jajarráta ñambotyryry la Biblia ngo upéva causa ngo la jahavaipágui. No, porque amóicha, porque péa, porque che abuela, porque che bisabuelo, porque che tatarabuelo. No, porque che religión, ha, sabe. Ah, bueno, jaharei tu hese ja jajeplaya reíngo ñande ña Teresa porque ngaitenga ñande kakotea mba'e he'i. Entonces he'i eh, matemática y científicamente Yahoshua resucitó un sábado a las 3 de la tarde. Al analizar Mateo 28, 1, 6, notamos que al amanecer del primer día, ñahendumína vea. Mateo 28, 1, 6. Al amanecer del primer día. Mba'e día ta la primer día? Mba'e día la primer día? Domingo. Ha ha'e mba'e día oresucita? Séptimo día. Shabbat. Día de reposo, sábado. Sí, ha Shabbat. Sí, pillapaite con la mitad. Mba'e he'i motivo la jaleta, 28, 1, 6. Pasado el día de reposo, Mateo 28, 1, 6. Mba'e he'i, pasado el día de reposo, péa ndaha'éi este sábado, ndaha'éi séptimo día, péa ohasáma hína la día de reposo, pe jueves rehegua. Ha ñatende porãke. No, oĩ porã. Péa la upe, péa, péa la séptimo día rehegua, porque al amanecer del primer día he'i. Péa oĩ porã, péa oĩ porã. Che disculpa lo mitã. Peteĩ mba'éma amongu'e ápe la areko la che. Pasado el día de reposo, péa si, upe séptimo día ohasa rire, primer día. Ha ñandégui ja'e chupe domingo, ha lo mitã oimo'ã la, la mba'éicha piko eh, ha'e la orresucita domingo, pero ápe ñatende ko he'íva, pasado el día de reposo, al amanecer del primer día, ko'ẽmbáipi. Eh. Vinieron María Magdalena y la otra María a ver el sepulcro. Y hubo un gran terremoto porque un ángel del Adón Yahoshua de Yahweh descendió del cielo y llegando removió la piedra y se sentó sobre ella. Su aspecto era como un relámpago y su vestido blanco como la nieve. Ou peteĩ ángel. Eh, oguapy upépe he'i omimbipa ojajaipa. Ha ou onuhẽ omongu'e la ita la eh, upévape ita kuri la eh, ombotýva la sepultura juru. Ha ha'e onuhẽ upéva. Péro upépe nde'íri la Jahoshua osẽ hague upéipi. Ndoipóri upépe, nde'íri upépe, ha'e he'ínte. Ma'erã onuhẽ ha'e upéva upe ita upéva, porque oĩ arãngo la oike arã ohecha upépe la ndaiporiveimaha. Ha ha'e ha lo mitãngo oimo'ãpy ha'e oavri Yahshua-pe la osẽ hag̃ua. Mba'eichaguáiko Yahshua pio ndaipoderosomo'ãi, ha'e piko oikotevẽta oavri umía la oavrisérõ oavríta. Ha ndoavriséirõ ndoavrimo'ãi upeichaiténte osẽta upégui ai porque jareko la escritura-pe que umi idiscipulokuéra oñembyaty ikyhyjérõ guare hikuái ha ha'e sin que oavri okẽ oike upépe. Ha'éko ha'éko orresucitádoma. Pepilláva, ha'éngo noikotevẽi oavri la sepultúra osẽ hag̃ua. Ha ápe la hénte ontende vai, péva ko ánhel ndoúi oavri sepultúra osẽ hag̃ua Yahshua, pórke ha'e sábado ja opu'ãma kuri. Ha'éngo ndaiporivéima upépe. Ápe nde'íri, y el ángel le abrió la sepultura y él salió, he'i, no, ndaipóri upéva ápe. Ndaipóri. Entonces he'i umi guardia oĩva upépe hína he'i ikyhyjeterei oryryipa ha odemaja he'i. Ha upe ánhel he'i umi kuñakuérape, Ani pekyhyjéti peẽ, pórke pe peẽ pehekáva, pórke che aikuaa peẽ pehekaha Yahshúape, upe ojekrusifika va'ekue. Ha peñatendéke ko 28, 6-pe mba'épa he'i, No está aquí, pues ha resucitado. Ndaiporivéima ápe ha'éko orresusitáma kuri. Héẽ. Nde'íri che okápe mañákena áme orresusita hína. O sea, no le está diciendo acá está resucitando, miren cómo resucita. No. Como dijo, venid y ved el lugar donde fue puesto el Adón Yahshua. Hecháva. Ma'erã la ángel ou oabri la Ma'erã la ángel omodemaya la guardia-pe ha oabri la ita. Ñande jaikuaa que upe ita orekoha peteĩ sello kuri del, de la justicia romana y de los sacerdotes. Ndaipóri oabri arã upéva porque la upe ita oabría upéva omanóta. Ha entonces hubo peteĩ ángel oabri umi kuña oike hag̃ua porque umi kuña iko mba'éicha oabríta naimbaretemo'ãingo ni umi kuimba'ekuéra oĩrõ oabri katu omanóta hikuái porque upéva prohibido porque oĩ oĩ guardia. Ha umi guardia oĩngo oikutúta chupe la yvyra'akua lánzape aja. Ha ponóke ha'ekuéra ahí ocrea problema omodemaja chupekuéra la ángel. Ho'ápa je ikyhyjeterei. Og̃uahẽ chupe ikyhyje oñemondýi ohecha la omimbi upépe. Ha ohecha la oguejy ou hína. Ág̃a ndaha'éi humano he'i niko odemaja hikuái. Jademaja nde na oho aja mene añemongeta hikuái ra'e ikyhyje. Por la upéva che la ha'éva siempre lo mitãme. La soldado romano odemaja hag̃ua ko che irũ tekotevẽ ohecha que umíva ko carnicero. Ya ko carnicero hína. Bueno, este, péva ndeko la oconfundipaite a lo mitãme, he'íma chupe ndaipóri ko'ápe. La peẽ peimo'ã, la peẽ peje akue la orresucita hague ndaipóri. Ndaipóri ko'ápe. Es más, oĩ otro versículo hína, este, creo que está en Juan, donde él se encuentra con, con María, ¿verdad? A la gente he'i sana, pe orresucita ha oúma. No, upévango ha'e orresucita riréma ndaha'éi en el momento, o si no ko'ápe oñecontradecíta péva ko escritura. Mba'éicha ko una parte he'i ndaipóri kuri ha otra parte he'i si opu'ã ha ojotopa María. Ojeekivopa mene o, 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 ja ndikatúi py upéicha upéva la angete reakue nde ña Teresa amo último pe ko lo mitã ombotyryseháicha nde mombotyry la Biblia he'i no cierto. No ndaha'éi upéicha. He'i upévango ñantende porã va'erã aja. Entonces he'i porã chupe aja upe ángel ha'ekuéra oho la domingo ja'e chupe la primer día domingo péro ndaiporivéima ápe he'i chupe. Quiere decir que ha'e ndorresucitái la domingo aja. Ha porque ha'e orresucita kuarahy oike mbogue upechava a las 3 de la tarde. Exactamente. Entonces, no está aquí. Ya resucitó. Mba'e hora guive piko ha'e la orresucita. ¿Eh? Este, Mateo 28, 1 he'i porã ñande. Pe, ko'ẽmba hína umi kuña oho he'i ha ndaiporivéima he'i. Ya, entonces quiere decir que quiere decir que era al antes más. Ya no estaba más ahí ya. Para la ñantende vaipágui. Claro. Entonces, ani ñakonfundíti, oĩ peteĩ confusión ehekamína Marcos 15, 42 he'i lo mitã. Marcos 15, 42 dice que él era día de reposo, sábado. Jechami he'íva la sábado la web. Paipukuvemiéta ko ñande audio malicia porque Marcos 15:42. Jechami. Cuando llegó la noche, porque era la preparación, es decir, la víspera del día de reposo. Justamente, ¿verdad? Esta inauguri. Pe, péango la péa ko día de reposo, péa ndaha'éi sábado. Péa ndaha'éi sábado, ndaha'éi séptimo día lo mitã. Pentendéna. Pentendéna. Éxodo 12, 16-pe oĩ péa. Peanotamína upépe Éxodo 12, 16. Jahechami original-pe mba'e. Cuando ya atardecía siendo el día de la preparación, es decir, la víspera del Shabbat, que era del reposo de la fiesta de los panes sin levadura. Ha ápepy, ápepy ojeipuru la reposo ha upéva oiko la confusión. Reposo py lo mitã oimo'ã eh, sábado, allá. Pero la reposo he'ise jepytu'u arete guasu. Ha la ápe he'ía ñande hína eh, en, en, en Este, péape oĩ porã oĩ, ave oipuru la palabra Shabbat. ¿Dónde se encuentra este, dónde se encuentra la referencia de este Marcos 15:42? Se encuentra en Éxodo 12:16. Mm. Ah, ka'ay ha Torá ja'u hína. Muy bien. Ñande visitapa hi'ári. Entonces péa ndaha'éi la eh, ndaha'éi entonces péa la sábado, upépe ya péa ko pe primer audio nohendúi por lo menos ra'e aja, porque pe primer audio pe ja'éma kuri la tres día y tres noche mba'éichapa ha péa ko segundo ajapóvape hína ohendu jeýta oĩ. Pembou katu noĩta la pene mensaje ndaipóri problema. Eh, a ver qué dice, ou ko la mensaje ahí og̃uahẽ ko péa. A ver, miremos un poquito. Ajot María, hermana María, che pehẽngue ndéve g̃uarã eh, maiteípa ahí, táva Lanús pe ha'e oĩ hína, Argentina-pe. Ndachemandu'ái ndépa este oeste porque Lanús jedipa oĩ. Ha este ndaha'éi ko ñande la jaha hína ñane año katu jaguereko la ohóva ñane renonderã ñanendie ha oñe'airõ ñanderehe he'i ha la pina. Porã upéva. Mba'éiko che rembireko etopa? 12:16. He'i ave, Celebrarán una ocasión sagrada en el primer día y otra ocasión sagrada en el séptimo día. Ningún trabajo se hará en ello, solo lo que cada persona vaya a comer, eso solamente podrá prepararse, he'i. Mba'e, mba'éare la oñe'ẽ ha justamente Éxodo capítulo 12 oñe'ẽ hína de la Pascua o Pesaj. ¿Mm? Entonces una vez al año-nte ojejapo upéva ha oñepyrũvo pe oikévo pe kuarahy pe miércoles, eh, upépe oñepyrũma la arete guasu ha upévare py ko'ápe la ojapura ko'ã oñotỹséma py chupe ha upépe la oñeconfundi ñane amigo kuéra ojapóva ñande la pregunta. No, ápe he'i og̃uahẽvo pe pyhare hi'ag̃ui hína, ne'ĩra ijypytũ, porque la pytũrõ ya aretétama. Oñemboja oúvo pe pyhare. Pórke upéva upe, upe día ojeprepara hína la arete guasu ararã, víspera, hecha, arete guasu ararã ha'éva hína pe panes sin levadura jatopáva hína Éxodo 12, 16-pe. Ha upépe ñaoĩma. Péante pio. Péante oĩ atu, porque péa la ñande, péa la okonfundipaite lo mitãme. Porque Reina Valera-pe he'i reposo py. Ha la reposo lo mitã oimo'ã sí o sí séptimo día sábado. No, la reposo o Shabbat cada festividad oreko ha je'ípa jaleepaitéma kuri peẽme. Muy bien. Hi'ãite oime pentende mba'e péa. Entonces, ani jaconfundi pe Marcos capítulo 15 versículo 42 oñe'ẽ hína pe reposo anual, Shabbatón o Shabbat. Pa ningo ha'e hína ojejapo ha oñepyrũvo la panes sin levadura ho'a jueves. Ndaha'éi sábado. Ha péa ja ñande jaexplikapáma kuri, según Levítico 16, 29 ha 16, 31-pe, Levítico 23, 24, 25-pe, oĩmbaite ñande la he'i upépe la káda arete oñepyrũha, káda festividad oñepyrũ peteĩ repósore, peteĩ arete reheve, ndaha'éi la séptimo díare katuete oje'e aĩ. Ha ñande jaespecificáma ñane angirũkuérape que Marcos 15, 42 oĩha hína Éxodo 12, 16-pe la ireferencia ha upépe he'i oñepyrũ vove pe jueves ka'aru pe fiesta. Oike okuarahy. Upépe arete guasútama. Ha upéva oike mbogue pe miércoles pyha'ekuéra oñotỹséma chupégui. Quiere decir que miércoles pyha'e la omanóva. Ha upépe ja iclaroiteíma upéva. Ha pe nontendéirõ hikuái ya no hay caso. Así mismo, ndaha'éi entonces la ojeimo'ã haguéicha ha upévango heta oĩ la oaceptáta ha este oĩ ndoaceptamo'ãi avei. Ha upéicha ko oĩ la oñembotavýva ha oĩ ndoikuaaséi ndoikuaamo'ãi. Entonces lo mitã, cuarto mandamiento-pe he'i oĩ ñande Yahweh-gui ñambyarete hag̃ua la séptimo día, día de reposo, Shabbat. Ha upéva ovaléiti. Ha ma'ẽmína hína okonfirma jey ñande péva ko Yahoshua, ñande Salvador había sido ra'e ha'e sábado jeýnte oikove ay. Héẽ, ma'ẽmína. Ha ndekatuvéima ko'ág̃a he'i lo mitã, no, ñande jamboaretéta domingo porque domingo ha'e la oikove ay. Jatopáma ndaha'eiha upéicha ja. Sábado de gloria, he'i a las 12 de la noche. Upévango, upéva la je'i ha'évapy. La ñande la ñande ñamedivaipaite la hora umíva oĩ jahavaipaite chupe. Porque la Biblia peguáicha ojaháta osĩ ñantendéta, pero la ñandeháicha ñakontavaipaitéta. Está. Bueno, maymáva oñe'ẽva peẽme pene angirũ Pastor Emilio Vázquez ojapo va'ekue ko programa hína Ka'ay ha Torá. Ko tía che moirũ che prenda querida Germina Aguirre ha ore visita avei. Kuñakarai ápe ojapysaka oparticipa ñande oaprende tuichaháicha ha'e opekuévo avei. Este Teresa Recalde oĩ ñande acompaña gotyo. Amokõna último che ka'aygua jahapyete. Jajotopáta Ka'ay ha Torá.